ti target kokborok sonala na lamso tini 13 tarik 7 March 2023 narokno goti tai house tai single number inai hingkai narok sajak ang khe play khari je hit goti thwngna songna hit goti thwngnai hingkai single goti thwngna songna single goti play khailai di normal goti play khaina songna normal goti play khai ar hit goti special goti play khaina songnai rok special goti play khlai di hingkai channel o kwtal wngoi tongkha hingkhe channel no subscribe khai ridi tei video no chajai tongkha hingkhe video no share khai ridi hingkhe je video khainai tei support khainai rok no belai belai no hambai hingkhe norok no ang asuk hit ta thwngdi comm khaina thwngdi comm thwngka hingkhe norok ni profit wngnai jodi nangya phung hingkhe sob somai nangya hingkhe waisa wuisu miss tongo aboni bagui norok no sao ang kintu daily nangnai o kok saya waisa wuisu miss ongo norok comment khai bo tasadi je nangya rok hai amuk somuk kintu norok no ang clearly video o sai tongo daily nangna kokya je kono ni borok ni daily nangya waisa wuisu miss ongo aboni bagui hingkhe puila norok no rinai normal goti hingkhe normal goti je thwngnai bosongnai rok normal goti thwngdi ar jodi bepak thwngkha hingkhe norok loss ongnai nangya phung hingkhe aboni bagui norok no ang okong masa o hingkhe normal goti thwngnai rok tini bagui 98 thwngui mannai 09 64 59 24 27 13 77 58 58 57 76 42 08 98 61 30 20 25 99 97 01 29 hingkhe 00 তারপর 07 hingkhe tabuk norok je abnormal goti thwngnai borok please tini ni sal o norok obo kaisa thwngnai 0 house tei 0 ending 5 tiya khe hingkhe obo kaisa thwngdi hingkhe norok success wngmani hinui khakao je 0 thwngnai rok borok please normal goti thwngnai rok obono no play khlai hingkhe tabuk fainai hit goti thwngnai rok hingkhe hit goti no thwngdi tei oino kisu ta thwngdi 36 16 11 03 06 34 84 13 14 79 82 69 27 68 54 55 65 07 00 hingkhe tini je hit goti thwngnai borok baibo 0 house tei 0 ending norok obo thwngnani tapukdi hingkhe norok obo thwngdi hingkhe tini success wngnai hinui khakao fr tei sr norok thwngna nangnai fr sr thwngya hingkhe norok success maya wngnai hingkhe special goti tini comm no thwngna hingkhe thwngmano 78 18 88 তারপরে
18 79 19 89 33 hingke asukno 8 ta goti hingke special thwngnai rok bo 0 house 0 ending no thwngdi tini ni sala hingke tabuk nongno rinai extra goti thwngnani thwngdi thwngnani chakhai bo thwngdi extra goti thwngnai rok ni bagui 18 40 93 74 57 26 61 72 76 13 extra goti no rok apply khaina khai bhale kintu ani o goti no rok fr tai sr no rok apply khaina nangnai miyaforo ni chwng kisa nailainai miyaforo ni naikhe chwng saimannai miya o 12 tarik norok no actually 83 rijak tai sorry 83 naire 9 house ni no miyaforo koita goti rijak naire actually 97 naire 97 no rijak hingkai 97 ni oboni value si 5 resu hingkai jai hok ang no kong sajak waisa miss ongo hinui hingke aboni bagui no miss ongo hingke miyaforo no mani abo naire hit goti miyaforo second round no si success wngoi resio second round no bahaike success wngoi rekha naire je thwngnai rok hingke bo mankha je thwngya hingke bo loss wngkha no sajak fr tai sr hinui naire o suda 26 miyaforo second round no phaio 26 naire o normal goti wngkha na o hit goti o 26 tongo 26 success wngkha aboni bagui no sao fr yakhe sr o thwngdi jodi fr o phaikha hingkhai sr o ta thwnglai di ar jodi sr o fr o phailiya hingkhai sr o norok thwnglai di hingkhe se success mannai hingkhe naide obo 97 ni himani 92 si 5 resio 97 ni value hingkhe kokrui o waisa wuisu miss ongo abono chwng khabai lab kwrui daily to borok munui sabrung manna kokrui borok munui sabrung mankha hingkhe joto borok no dor ni chakhabung hingkhe abono uansuk di hingkhe aboni bagui tini norok no success wngmano hinui mahino salbono no chwng nangui tongkha hingkhai chwng nari thwinnani tai thangnani abo uansukdi chini bhagyo sob somoi wngya sabrum wngya obo bhagyo chini waisa wuisu si ba waisa wuisu miss ongo o kok si hingkhe aboni bagui norok no sao ang kom khai thwngdi jate loss wngya tui hingkhe nangfu hingkhe regular nangui thanai nangya fukhe nangya wngui tongnai hingkhe aboni bagui norok no okong no masa o hingkhe tini salo norok thwngna muchungkha hingkhai house ni bisingo hingkhe tini house wngkha de norok bagui 7 tai 1 tai 8 o tinta house thwngnai rok hingkhe thwngui mano hingkhe norok no ang to sajak tai o tinta house ni loge norok 0 house tai 0 ending abo kaisa norok thwngui naidi 0 house 0 ending tini 5 ta house wngnai jai hok hingkhai tabuk nokno single goti tonai tini ni single goti wngkha de norok thwngma khe thwngdi single goti wngkha de norok bagui 07 70 o duita no norok single hinui thwngdi hingkhai tai
cover ni bagui backup ni bagui no dinai double 8 13 18 72 awangke backup ni bagui awangke single guti gena rok sajak hangkai channel no share khai riri tai video no first ni simi last naidi sob somoi hingke si.